Бүтөө күннен болтун күндү сага сенин октоктору спорт депутатчылар капсагай жаштыргачылар окутуп оттон таатта улуун кийниттен да ытык көл неле кеттен бу илларын флеше сырды керегер анан олус шуга спорттун да барыстан бе премьер трансляциядан бу берүүдүн сагылып бут капсагай күнө бүгүн хастын эниганан да бе бүгүн хастын хасада текеңдери капсагай бар кишини бартын көрүп бут окутуп оттон марын хасада 10 жаштан 12 аңарга жери манна Бастыке эргир барды жүмүктүмүктөнө маннаттын олсун кирене интерене тең ахана кисиле ыла кыла түгөндөр болотлатлар окутуп атан манна гергирге кулгасты кепсен харары болуп бундай сенсация мен хаңлас бу үйүһө билүнү кайда хатта 490-дан аны таһанан тааттылар нюбаны эрлети кайбытыра намнар сунтары бая туттулар унуттан жукускай кура кылмычы дека 6-5-90-дан чурапчылары каяннар деп билген кемери кайда кемери котторда билген тобу кисер гир сагалынар мен хаңлас капсайда чыта капсайдыларын көрөн кебеген бу жаллар аялды ким бу бастыкынан баран жер ондай билген кимлери утары де нюрбалар таксыктыра нюрбалар тон бир отурулактар нигана балганылын көндөрүн көрөттөр олардан тон билген агай баралар кетип кепсетте һәр тим командалар баралар кетти Оно тон икис эргир хамы центральный кыпсыгыда. Юхаблю татта. Юхаблюлар тон татлар жахайтарын утра кисилере де бир хамы интерехене уна ыгла кыгла тыңаһыннах де эрие жакшы. Тебистен кыпсыгы болар тура. Онон тон товарыстар бары бүгүн кыпсагы жакайын, бары бүгүн бәйөт жанр бутыры жакайын. Онон тон бары бүгүн биги боломмут. Уолтер бут хайда тахымга жаларын көрүп кайын уна сыналы кайын. Дере бастыгынан мәхәнәс ула кыгымынуктан Сергей Кастаев таккан турнан кебеште кени утара тагыста Евгений Васильев Нюрба. Дебир кайбы тара командаларын эни көккөнгө тахарыга. Окутуп оттон манна оголор коктор бу быйыл оголор көзөтөлөр энигенен битирендер онна эр жоннор бәлерере киселдер. Ото хаддара маннык бу бута эмеданы табыста хурдуга бит бу көрөчүлөргө токторго түргөн хосту болтур кирин бахар саллар. Урутоттон маннаги эргир күнү баха болор эле планы билген хаттагара ары такылах куратебит камыта ары түргөдөн берер эни анда көрөбүт Сергей Кастаев маннаги эргир готтон котуру кымылтын билбите бу Евгений Васильев эме котуру кымылтын билбите болтур экен котур бутура олор энде билген бик кайбытыра бәдин улугарын адлаг ошкөнү берер Сергей Кастаев лир он Университет. Ол, утарса ачы тоттон көрүп куду Евгений Васильев. Ого, деген эмес күчкө тосуп да көчтөр. Бу киши экенеттен. Алто хаттон келе. Атыпта ула гам хаста битиренден гай нюбалар. Нюбалар уоллар хох эндигенен Алсанды питисин бу хакыйны сурунууга эндигенен 1-0 санынан билинги тургунан меңелер кыян хеллер. Салганар Максамут билинги тургунан бир бигге болду. О, Сергей Кастаев сийтин бүлүк уста оны көрүп күндү бастыкы баалы ылан бастыкы кыйын кетиген Сергей Кастаев 1-0га турсачынын бая тутан капсыгыны билинги тургунан дегени илан сагалан багылан кыйы хотто кыйты хотто ондотон мен хамас командагы бастыгы жана адла кошкону агалла. Угатлаганы көрөбүт. Наш үтүк бусе негиз билеттен куста унуттон. Бу негиз билеттен туппудун халкы өсө жөндүк. Таба тутан. Чөп адатта кейден барган. Кылбар кайдыста. Блин хаттон килаттырга нороттор ки артмана класта спорт мастер Александр Петисин турат. Сачта согуна себастан бу кыйыны да ылла аксаны киноға бен тодыгар оңорто. Дере билген Петр Барашков, Маханлас, Алексей Иванов, Нюрба. Марин бу Петр Барашков олох еще байки сиге скажать это не выглядит кистер бега Петр Захарова бая тупта сутура на тахакирен кайян сутура бу мэхамас кайергар охан мэлага бэлэк тэвэдэ готон Михаил Тихонов кэнэттэн дэ өркөмгө күлүк колур артта Михаил Тихонов билген бой бутатта быйыл көтөттө эгенен деп Петр Барашков тылдан кабылдан дебекке кийсе хажар бу яңы төмөн аңастар көрсө
Иван Сильвестров бар. Сағыреспегінің қыпсағы спорту мастера, әме Улхан мастер. Кене болдар әме көдетті тұбу тренерстікі штабы бағарызмын ұнықта перкетті. Бұл бұл болықта, онына Петр Барашқа бараға. Бәдін шойы түттен көрдірін. Оны тұбу кенеге кемінерге, күрттейлерге бардығар. Үшедік кейсі ғаджар. Петр Барашқа білігін мән қаңлас чехен. Олық жүдік тақылақты көмішке ғаджар. Күм білігі тұрғынан құттыру тоқ ер. Құтырсачы тұттон Алексей Иванов, Нюрбоулы. Әдер бетірен. О, қады! Петр Барашқа бұтақы керін көрді. Құтырсачыдан аға жүдік. Әте көбірті ғыр тағыра тағыдын. Кейді. Олық көбінен байтар бап болан. Көбір ұтыт орылық қоқытық қаман керер. Ақсамыд білінгі тұрғынан де бейін оға. Отын, мағам хастадықты ұла бітір әнлер. Кешелері нартың ағанақ болар, өрі ұғылақы ұғылақ болар. Бүгін дағаны оның кешелері бәтті болулар. Балтыра мен тұқалды қап сөйті мүмкінері. Ақсан білінгі тұрғынан бейін оға. Петр Барашқап тұғадығар. О, атақы керер Петр Барашқап. Олық атақы керері. Профессорский бобут, наш чудо катаха кидде, он на бумаринге, видок че, манек обахана кине, Петр Захарова, бахая тупута, блин, эмя, буки бакиритне, дурсачтан, Алексей Иванов каян, да мэнганс командир, узашко на алла, уз нога, мэнганер, да, илян сагалан бахаян, каян хотан яллер, дэр блин, кебир ортодор киретре, Сергей Захаров, Захаров сюлгатин хабсага. Онна Күнгітүсті Гарсеске Федерация спорту мастера Кығыл Мұннук бұйылғы манчары ойнуларын бұрынсы призері. Онна кене отырдағыста Альберт Данилов Нюрба. Таманна Сергей Захаров олық. Явны фаворит тегіні ұн. Оларын тұтырса ачыда Нюрба, Нюргуна. Кейсен кебегенше. Альберт Захаров. Оу, где? Сергей Захаров. Сергей Захаров бұқыйтын әнде мәң қаластыр көттердіз өшкіну алды. Мәңелер олық кураш қаван кебестілер. Ендігін ақсаны төтін оңға әрләтті қапсығыны көйін елі. Сергей Захаров. Дәчі ұмы екі мұқсығылы көріп күдік. Наға шөй көйін елісті. Оның дебе Сергей Захарова ой бұтын әділі бет. Бәттәғі көйін елі. Бәдің ұлғыларын арла қиын ағылы. Дәрі көбір ортадор кейділер. Мән қамастан ғырғын яғын ақтыққа мән қамас ұлғын басты күн өмірі. Федор Охлопкап. Кыл мұннук, онын дегенін тұрат ағыста адырбұт қап сағаджыда адырбұт тұстук. Лухан спортсмен Василий Афанасьев. Василий Афанасьев де бәді қарақытынан көрін көбейін. Бүге хейттон, көйе құты ходдер кей, рук, кене, кейстер болдағаны нар. Пелестал, анығыр, турбат кей, нар, кене де, көйен құтын. Нюрбалары, енігі көңі тағарығыға, өлбәк, өленің ұрбұт, өлбәк көйіні, ағылбұт. Нюрбалар бүйірі тұхамы, нарлақ келері, капитанлары олар. Дәде басайын ұттан, бе бары. Әмекенін таптан атты ұт. Бегі түрі бұрата Трофим Афанасьев, әме королы ролы, әме Улхан қапсадет, қаңлас қапсағайын, қайылаға ұмбыды берген чемпионы олар. Марин Федорхловка Валерий Иванов өтті кешеті ақсан бейбегі төміктеметі күл мөтчі Валерий Иванов бағай топыта. Монты Василий Афанасьев тұрсачыдан Устиновы, әме Александр Устиновы әрілікті құлдыларын қапсығы қайылағынан тақсығыда. Яғынларын алын көрірі пылақ бұтына Василий Афанасьев бары Лухан құрды көстер кене Рамады Лухан. Үндіге қалыңа, элитатаға соңына көріңі. Бәді тұғараттан. Мағам хаста атақы тұқты олар бітір әндерді. Білігі тұрғынан ұрған яғынға қапсы ғылыра салғанар. Ақсан нұл бірге. Василий Афанасьев тұқтығар. Thank you.
Нере, Уотерлох, Кеберту за турном мистлер. Василий Фанасия Батон. Кунгунчу стуга тустор халларга Николай Тарский Бригар. Бирхилде. Нергунчу кроптун, а вот это да, капсихи номер бутора кура. Тихи бир бастан капсихи номер дукатын сэнала мутал кисилера. Василий Фанасия Бкирен лох. Хараманы гэтэн улэн. Бэттюктэн. Кэньер таккатлан. Альбах байнан кэйни хэнде. Нергунчу кроп. Чулогула хадар ки. Хитэн кэлэн. Бхан. Битэхэкэ дирэти хагар дирэти рэдден. Капсихи номер кэй. Кайбута. Вот тарараха мироидар боллар. Манантимкнер болла. Ахсан нул бирге. Василий Фанасьев. Туады гартимктенне. Кордебит. Нул бирге. Василий Фанасьев. Уопсай Ахсан дя. Тёть бирге. Мэхан астуады гар. Дереблин, помоска тахан, кеберга тахан капсулятора, Сахар Республикатын капсага, спорту мастера, Сахар Республикатын капсага койылага, Эльбах Куртейлеры, Гайо Хотоходдер, Сахар Республикатын бир хамы кылбар капсулятора капсагида, Аял Лыткин, вонда кенеутра тағастан юрбаттан Шамиль Иванов, Көрінкеве. Шамиль Ивановы марын үндіметтон, татты ола. Ритвор потапа бахай тупутан тан аялы ки мандан гир гирге деда гор манчарны юхабилюттен никиде голлах манчарны кайлаган Олег Федотовы олыш жедук сулларан бәттеха кайны хетиш бита оу де бу хапсығы хайда боларад көрекка де бу хапсығы таныме бақ судулықта мағарын тан юхабилюлері мәңілер кайлары аялы иткен кураш Хлам бибтейна диханада. Окен там барда улутра. Дем хеха репортажка кемелха гэлла билин кепсетига кэттэхэ мэдзин билдэрэн күрүйдэрэн нуна ханатын дэсте. Сахар Республикатын би бастын спортивный журналыга спорт якутегэгэ сүрін редактора Александр Пасеска. Эсэ дэгэл өтөйкэлэн болуқтун күрүктейвэт салханар экиз күрүктур кейдэвэт. Аял лыткэнжа Олег Федотова мэтта утарата тақтэгэгэдэ. Кравайтык. Кайбута. Тохтом и кэро. Бална кэнэ. Он идет он бы. Меня халас билин это. Хотя гаре. Группа там так саргаде. Хотя гаре тохтар костенер лед. Крутик. Крутик. Костенер. Арбланер. Он идет. Кэрнихек. О, а я лыкин. Хотя куда кэрвайтык идет. Эхе не тебя. Олус кэрвайтык кэйны. Элэхтэйте. Сахар Республикатын бир Альбах Аббастарда бұныттон чагалқа капсаджыта Аял Лыткин. Көрінкеді. Олық аларанын умысан кейрен. Олық үшет қарақтада. Техникада нырық ая. Тоқты ерке қоқ. Ақсан 5-1 болды бұныттон. Мәне қаласқа, мәне қаласқа. Бұ нүрманы ағарығар бір әрі кейі нада қалыла. Бұ қады құды күрігі кейді. Бұл ұрттын Григорий Масаев маны керерді атаққа, ұнұттын кенені ханатын ұлы. Оныты үші өбәді еті үлітін өрек оқсор. Қаз бейдетін қолуы футболистарға тоқтақ болашылар деп өтті. Қандық әті көкілдерін баранлар, тұғыры ғыналылар, кемері тарбаған қайыр, аняғыр ұрар ұттын маны ден. Кемері үлітін өрек қайыр ұнтын жабу. Аял Лыткин енек бәйті тұспа болшарта қиытын. Хан Антонов, он де Жирков. Оюсхан Жирков. Оюсхан Жирков. Болар тұтта бейдігі елақтар бұтта. Оюсхан Жирков құтты бұдам ары. Вильян Иванов. Да, Вильян Иванов құтты бұдам. Оғаматын қаттағыры. Очконы қиыны. Оны құтта. Бір ба. Хан Антоновқа. Отан Александр бәйін көрігір мән қағанлас қапса ажеттара бастығыр кейдерін көйін қырдар арылу күдіктірді. Әрләхті көйін әлі дейді бейсі мекен. Болар бұлда. Болар. Болар ханаларын төйелі мектерін ады. Дегар дері кейсектерін ады. Ота кейсектері денеріне бет. Оу, қада. Ана бұл ойысқан Лохан мастері. Атағаттан қарбан. Екі дұсту мастері. Бүгіт ағатын өнілің күрдіғы ұлғанды байтар ба күдіп бұты ойсығына? Оныттың бұл қаманын әрі көріктей бұл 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 б
доктор балар болоп та. Мучылы такта противостояние иди. Оннук. Оннатан ол яган хорулы. Кана. Оу. Оу. Айхан Антонов. Бахе тутта. Айхан Антонов. Да, кыргывай. Кыйны. Кетисті. Ол ранда. Ойсхан Жирков. Монтенне. Керестағына. Хин. Утон. Уровинга. Он ото бол лидер. Дегачу көхен септаға өттен белетен дейхан. Да. 5-2-ге болды. Ақсан. Опсай Ақсан. 5-2-ге болды. Мен халас. Карелаты Кэнер. Кэнер. Дера. Көбіргі тақсықтыра. Таққан тұстыға жалылар. Николай. Сипсеп. Бұттон браты. Сипсептер. Хамы. Олгыннара. Хамы. Хамы. Балыстыра. Мұрын бөйті. Таққан тұстыға жалылар. Оларын тұвол. Олов бәдін не жәммәт. Олов шүді кейсі ғаджар. Марын маңын кергеге. Рустам Прокопай оқады құтыға дақтыда ғаджан. Кроқтевит бір бастың абағын көтдір бүтей. Оны тәкі не ұтыра таққан қапсы ғаджар. Афанасия, Афанасия. Бұл олаттан Егор Захаров кеме олық ұтыры. Олақын ұтарсына ол бұта. Көріққай жақында. Ошқонан. Ошқонан. Байтар бұта. Кен олықсаннан. Бір нолықсаннан. Бір нолықсаннан. Отон Николай Сипсеп көңіл түстігі ғаданы кестергер. Мақапсайғы да кестергер ұлханның кетәхә манаға тұрбат. Ағаға соғыс. Аннық. Атақылы, бәті дана атақылаттырар. Оныттан көңіл тұстарға да бал бәдің құмыяр. Оныттан балды берер түгендеріме бар болатшылар. Ағаға стық тұстар осы әнтім әннің. Аннық. Атақа. Оттан біле Дальний Востокқа Виктор Расадин қайын көбідеде. Онына екен әдерінен оны көп. Оу, қады. Бір бал. Николай Сипсепке әтеме бірақсы атады. Оны оттан кәлем баран шығысығым құртетігер Виктор Асадин маннаги период көнтін алтын осанын көнспі. Ондан жа Виктор Асадин қомынан құлмүтчі әтен ұбыта. Обыта қей боларын бұғытына. Ақсағын бейі берге Николай Сипсеп туғатығар. Қапсағы көттін бастығынан қолуын ұхажар дейханады. Бастығын ұлыхан түрге ға. Оны оттан бұ мәне қалыс құлды ұлыхан ұлыс спортивна держава атын. Кейін көмес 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 Константин Власов. Оно. Манчары Кайлага. Манчары Кайлага. Константин Власов. Олорын білен кенеттон сборға ғаджар. Сағыр республикатын шумәддемі қамадының кітары. Енің әнде бұ. Николай Сипсеп таққан. Қапса ғаджа кенен ұвар. Манаттон Станислав Сивновойов бар. Маңын әрге. Оны тағынан... Манчары бір Кайлага. Юлиан Сильвестров бар. Юлиан Сильвестров бар. Олор білен кенеттон Лухан Джонға. Таққан еме әтел әті кесеге. Яғни өт Семен Кышкин бар. Семен Кышкин бар деді. Оннық. Оның де бұяғыңа Сима Терентеп бар, Серфим Терентеп. Өлбақтыр, мағалайымен бұяғыңа. Оларын де бұ, әтті 15 кәнеке қылдырға. Бұған күрттелерін ағын күрдіққа, сегіне білінер әбіп олаққа. Хама, хама. Қаңаластыр, өлбақтыр де бұяғыңа. Оң күрдіға Ачира Чыржапа, Евгений Габыша. Оу! Николай Сипсеп, көрін кеді. Олық куражылан ғаджар. Екіс ғочарата қайытын сетесінде. Олық күргі өкейін сетесінде. Оны тұн. Мән қалас қаманды қайыны. Екіс түгілін алыла. Де. Николай Сипсе. Ол олық. Білей Николай Тарске бірегер. Мән қалас қа жетігір отығыр кейсі әрі бәлемдіңі оққыдығы оңысты ғаджар. Оны жа Николай Сипсепке. Әмі мән қаластар күшті ақстафқыны ұрылды. Екі тақы керен олық сұпты жүйен. Димитрий Шадрин күдігі тақы кейді. Оны. Олық жүйдік. Керен. Николай Сипсеп көйі өргөйін амтаның білді. Әметтон, екі сәргей бір бастың албағын көрдеді жетақтың аблақының сұспақ болу. Сопрон Сопронов, бұны Аян Петров тағастылар. Ағу 15 келелі ақ олаттар. Әрі жоннар. Сопроновтан бастықы әргейге, үйәб үлінілікті қапсығыға жа. Болатын сабынығы қиян тұрардақ. Нұркесіге. Сапрон оннотон. Олоқ жүді кейсі біті. Бастан бейін оғы көйінсі біті. Оннотон отыр сүгін нақабының көнді. Бір балы балтыңға. Балтың ұлбыта оннотон. Зацептан түйірі. Олоқ растық бұраған. Кылбар көйінетен. Сапрон оппоттон. Топ қапсаға жүп болын өші дөттігілді қасады. Ақстан білінгі тұрғынан жа бейін оғы. Сапрон тұғатығар. Топ бұ Айан Петроптен. Әме Бұрысты Бабатақ бұйыр республика әтті өмес келі бұрын сөпір жүр. Де. Бұрылу жүр. Бұрылу жүр. Ой, де, маңалар білін, маңдық әртігін нерер ұлық
баллары әлбірі? Балығынылары олық лаппа тұпса түйер оны өттінде. Ошқу ақсыдығы? Ошқу ақсыды болуға. Бұл кандидаттың бұл қапсығы. О, бұл кандидаттың сентраліне кесе? Татты оны үйе бірі. Оны өттін бары. Кәті бет. Өнді көріп бет. Қардақ бұл кесегендіктен боларын. Да, оды. Тұқ-тұқ болары деп елді бәті. Блин, аманна тосталовой гачой, бадык хапсадита бары. Вот тобу кубергар, аманныг хылак-хылак кислер, санны хапсадитарами бэм, бэкэйм билан. Онтан жа тоқа күлі хала осталовой га, бу аманныг настрой колнар херге, барда күлі халы, бле. Бэй-бэйнэ у басады. Инникіне ұртығы, кеме хайдак кей бутын кепсети, онтан. Уркунанар ола бақа, инникіне альбақ кей көрер олуыра. Онын шо бағыртылар болалар. Он тебе рулхан джекерген был опять. Хая вар ускать идти дать пидна, хану бара не хлеб кати дать пидна. Имир хвастает барбол. Он кондитер питер, бо оголокут уол оголокут хвастает дать терм бара бухтер лоб баб хаяман баб суман. Тетеретин я не хиндене тех мара. Оннук. Дере сапрон сапронок бит налас ахсанан кенер. А то лох ахсават сапрон был кенер, ки волдрам бухиднан корабе курдук. Кенерскую дом багарбат. У нас таки не утрсачита сан киреден кита хэнджер. А жаха опыту буде сапрон. У нас тахама и тустар хапсадир саха. Блин бу уровни на ланкур дака ите. А он беска болтан нака те сапрони дака чуга ханер курд. Бәм хаддарын күді көрігін тұрыттан. Болтының аста. Болтының аста да еқ қаға баға. Бүгін күн ақы. Ере біреме. Қырақ алда. Ой, анныра. Төртінші күнде. Анныра. Тоққа бұ ағы 15 келдері алға бұдайдырде. Револий Самсонов. Анныра бұй бөліққа. Игар Сафраниев. Игар Сафраниев. Олег Чернов дегоскайттан онына. Петр Захаров чөріп Лохан тух албанан, хорсун хуос албанан улахатата, бута милинцене көтден алды бол. Бута сапурон ичинник, ичинник эрэ хай хырта кэта хайрта, ичинник сэ халты омарур, баллахи улаура. Аасы кига улахса. Бо. Дэрэ кэгэл мунутта мэя халмастан, Джулус Скрябин талста, кинетары Владимир Федоров, Нюрбаттан, Нюрба Малыхая, Бәхкөрім спортмастары болар, Владимир Федоров. Оныртан нюрбалар бұл, тоғын 5 келіға әмея бұл көрінсіларды. Владимир Федоров тоғындар ажалар. Отаманна дегенде нюрбалаға ме үші олтыр әлбақтар, ұқыдық не қору көптар балар бұй ағына. Оныртан Василий Тимурден олақтар, әме үші бады кесер ол. Оларынтын Владимир Федоров ортуға білдер бауылады. Кене мастар, кене білеген көйттің көйі бұл дұра айтыр. Оны қапсағанынары бұл баққа кене атын көріндері неметуын аты қарчылдар. Оны тікене отыры Юрис Кіравин, мәң қаңласында қорауыд нелегіттен. Нүргіз Кіравин ине бейті, бейгі тұрауыд бұрата. Манна кергеге кейхан еуіну бұл көйінде. Әдбақ кене золыттай ме? Ол Әбесәуін олығытта, шөп бауы бір әттәк байылары олықта. Бұлайдыра зоннан бидеметі контролды бұғалақ. Оу, дәрі Владимир Федоров атықа керер. Юрис Кіравин, оу, Юрис Кіравин көмескендер. Оу, маңды кәнен тағысады, ұпата болу бәдің кәнен. Оу, Владимир Федоров. Ақсаны жәтті үшкен ұрын. Владимир Федоров бәдің қамантығарын ағылақ ұшқуны ағылда. Легенда Игнатий Прохоров, он на Толстан Андреев, директор. Владимир Федоров, Колбархам сын Корюка, Ирина Юру, Аня Мрана Така. Талханы гидда, он это был на кандидата, так как кандидата Хамра. Он там был, когда говорил Баган, Кирин Суларда. Дера Кевега Тахан Хамса Аджаллар, Игнатий Прохоров. Мәңіңіз жолстан дәріп нүрба. Бұдай қапсығы бұл тұққа кесеге. Оның. Нүрба. Мәңіңіз. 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 Мәңіңіз.
Блин, манда меня хотят только улыбнуть была. Улыбнуть, говорю, кайн, когда киси улыбнуть. Достан, дрейт, он толхан класс так обсадит. Республиками нар. Уже хитен дюспет. Бо, достан, дрейт, мастер дыга. Эми, республика, юринкими с призера, Россия, юринкими с призера улар. Да, он. Дегиттер ол? Саха, спорт көрімдерінде бағалауыз бейір. Оққыда? Оққыда мана жа, отырады. Атақ, тәбелейте болды. Дәрі жұлыстан тұтты, тәбетін құрысты. Оққыда! Геннадий Прохоров! Геннадий Прохоров! Қада! Олы бұрын көбейін. Олы құжиды қамсанына. Енді сүйістік тәйі бәтті ғойдан. Барында көбер тұттым барда. Көбер еттен сауламыта. Геннадий Прохоров көрін көбейін. Олы құжиды келісті ұнатты бұл. Атақ оны өтілер Сақыр Республикадың спортының мастеры. Мен білер бізден ұнаттан волейболға. Бұл олы мен олы құжиды көбейін. Оны көрін көбейін. Олы бәкке қамсанына. Құнығы аның ауыстарым маңда кене маңда чугуян халбата отырды. Элитін арараттан атақы еді бұл ол. Он на бочок бадут тебе генера. А так там кибер туда сухонгил дед его это. Он на бочок бадут кайен Игнатий Прохоров. Мяха нас хамантер аксус кайла кушкана алла. Аксус кайла алла. Аксус кайла. Он на бочок бадут бюгин нью балары бахия тутулар. Игнатий Прохоров кашу тугу лагарды. Он на тон мяха нас курачулары мақталарын селенде бақтақтар Игнатий Прохоров. Он бирьянок истелерге ағыз үшін қақсағынан медегеді яқы үйтесті Меламонасы болған сүшілерді бақамадыға. Қамағында спорт мастыра, өзінді сүткені, қазықтайынша қалтырған нөртпаға үйтесті әдірін келдері. Қамағында үйтесті болған қалтырғаны Меламонасы әрбәлі. Дәрі маңалары көрілдір, таққан тұрылдыр. Петр Бурашкап, Сергей Захарап, Аял Лыткин, Юскан, Александр Птицын, Николай Сипсеп, Федор Лобков, Никоилах Уолтер, Кайер Гоймбит Уолтер, Кайем Танамбиленнер, Левелигин, Ики Кишиганитен, Ики Кайлах, Ики Реллях Кайлах Аделла. Он же тренер Афанасий Борисов, Дехадок, Дукджер Танабудин, Бет Корол Роуд, Афанасий Борисов, Атон Билин, Уркемнерге, Сақыр Республикадың қапсағы Амманнығынан үтелек тренер үдігадын ұлбыт Александр Степанович Кулишкені сол ұян, сол бұян. Дебі білен кілін. Наған жүдік. Уолтерін елен сағалан иджа хаджар. Афанасий Борисов. Оңында Афанасий Борисовы Уолтері үйірнәтшілері қайбыттарынан әме. Етілік істің ғардылы қайын, маңы тренер үлетеме әлбағы бағарар болады. Он атом блин, бейни бейгер, мин атом сыстабар полахпына, центральная схватка дехади. Дня дехады. Дня дехады, бағар атом теневой финалда дехады, мүнчелы теха. Станислав Степанов салтатынан дәу әбілер кәлілер. Дә, сердер қарқтары тұрбудан ұрык, бейін айын раздеваклары кері әттім, үшін пу. Олах, дәрегі әбілі. Нұстыры көлін әделлар еді. Та. Дегенде ол мынық көрді қабар жүрсіз, барда қапсаға жүрсіз дағыры бұл. Қапсаға ол ұйға бүлді жастақтыры. Оның. Кейхайды мұны оған атын аны білейін кем таталар тоқтырын көрек бүт. Састақтырын. Састақтырын білейін еректірі. Дәрі Леонид Попов, Александр Филиппов, Егор Захаров, Федор Постников, Христофор Потапов. Александр Устинов, Христофор Христофоров. О, де Уолтер имел лохдриктора, да. Золотой состав. Михаил Дедюкин. Минут дебюнан татлар ханна на ману кюста составу комелик. Де Белегин Басалох. Кас бидди яханга, кас бидди токколох. Республика Ишигар Олорох дер Уолтер Мунненнар. Де Джелерер Уолтер Горолок Кючке. Белемненна нас настройка умнар. Де Белин Тхан кисер бог тактар. Онан де Белин Корек Туртога. Это болары. Оттахадара юхабилюлери Бастың манагергегі қотта бұтыргар Джон Барда таттыны фаворит күлдік білейін көрін көбісті. Оның қаттары Уолтер Арславес күні мұқтырын ады яғни оның таттылар. Ого, өсті көрін, тоқтар, өйе бүлілер білейін аны өсті тоқтары, тұрақтақ яғни оның. Оның бұла. Өрін тұрақтақтар. Білмей ғана ауыр, өйе бүлілер олық тоқ
федерация кубогын кайтыра болар. Ондан кенлер титулдорун күмүшкө көтөрдүндөр. Күрөштүүчү чемпиондор. Там айтан күтүлө капсыгы курдук. Улана вот кыгыл бумуттан төкөбөргө таксан турар Степан Родионов. Улган капсаджат, улган мастер. Манчаранылардын призёры, республика призёры, ону тобу капсага үйөбүлү кенеге кылдарга кесерегер. Бу Степан Родионов нарлагышкылары алтылы жерке. Ону кене отура тагыста Евгений. Так. Василий Колесов. Колесов. Уолтер екен бидегі елақты. Ондық. Қаз биде қапсығымында бұғарлақ болу. Қаз биде бал. Бұғарлақ болу. Онында көрөбет, істебет. Жа қапсығы сағаланар. О, Степан Родина болу. Бо, көрін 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 контакты кирегаттан сразу кюре хаян кюре Дараны Сергей Игнатьев үйөбүлү, Николай Иванов татта. Николай Иванов оттон 2019 жылдагы сыл бастын спортсмен болуп да, саха спорт саха көрүнөрлер татта байыгытын төрттө олорунтон Игнатий Барус Игна Сергей Игна Барус Игнатьев мен аварды кисере ула. Ой. Мунун тыносуру кылна жерде, блин хандан кисек пунада ир. Олорунтон Бо Сергей Игнатьев бәтінәр күштәх, кенені аутсайдер ондықтырына. Үші бады кейсәж, төптерді. Оларында Николай Онов жәдегер отығыр кейсәждер. Сатабат Албаханен соқ отақ, Николай. Ата виртуоз қапсаджы бұлы. Бир хамы, тұңыз тұттар. Кенеге қапсағай, кенегетін хүрергар. Албаха қатна күттіріқі нады ден албастары дебучистай. Рас қамсынлары Николай Оновтан. И одна пара коловырлы дахни. Николай Иванов тебилер тартылыра. Дере бастыгы балотын ха көбер хайнер бедлер. Сабыз көрүнө япет 2 мүнөтүн кайбы халла. Аксан жан ул бирге Николай Иванов тоодугар. Опсай Аксан 1-0 га. Юхабилу тоодугар. Команда хадар эсерейлер. Эндик баралары болу бутта. 2-1, 2-2, 3-2, 3-3 хадары. Ондук сабаланар. Көрөн ияқпет. Көрөн ияқпет. О, Николай Онов комсынлары диалог. Кихи битеран ден. Кихи атан битеран девет. Ондук. Ондук. Кирер. Тутуну багарар да? Ондук. Тубу Николай Онов битеран ден. Кихаман эдэдэдэд кисачы бутта. Ондук. Евгений Гавшаптағы қапсағы қапсағы ұлыстырын қайтылатшы. Күйдер еді лақ бұл Николай. Онтын Сергей Игнатьевінде бойын болды. Байыз. Бұл Николай оны бұттын бейбілі бітінен ФК-ға үйеріне әджан. Педин сөтке. Педин сөтке үйеріне әджан. Шүрік спринтер бұла, 300 метраға. 300 метраға, 200 метраға олы. Тақылақты сүрі жоғыр, республика 1. Оттан мен леледе дәгі жоғы жоғы кей. Оттан спе сүрі бұла. Оттан білген, ол зырыва білген да бар. Сергей Игнатьев де бітегі көгінділерге. Орышет, орышет, Наджар. Жәрен, қалай оның бұғаны сабат, кене тұмбағы. Оттан егер. Олга мана сәрі қачығы қанада білінде бұл Сергей Игнатьев кіне туғыры тұқұйдым бағарын әддір. Береметін кәтәр бұғылақ, ұмсатадың бағарар туғыры әді ұриян ұңырар деді. Күбер күтітір ұңырар әддір бұл құрды көрі өт. Николай Иванов оның бұртын өйме өйдір. 10 секунда қалыла, береметін көрді Игнатьев оның білінде ұстанықтақ.
Атолог ебеди. Атолог. Инни Иксан. Тюэтлады аны укатан қалымшын? Оны бұртын чөлсіз өте. Бұртын әме командный игрок болады, да? Балының кеттеді, еті балылар әме ақсылықтыры. Ол ғаным атын Николаеванов әме Рүшкөй Давата, Опсай Ақсан 1-1-ге. Юхай білу татта командалары. Дері білін Юхай білуттен Петр Захаров кереге, Кызыл Мұнықтан. Оны де Ауғын келіға, де Қапсаға керер. Сағарыс білгөтін 1, күшті Қапсаға жеті, бой ағын 1 лидері. Дома мы интересны. Михаил Дедюкин. Пара таланта тоден. Манчары уринку из призера. Эдер. Ос ветерендер бутта. Онно. Петр Захара бутта. Россия мастера олар. Кому ты стуга? Он ты Михаил Дедюкин. Капсайга сахар республикан спорту мастера. Он то лухан класта капсайджет. О, Михаил Дедюкин. О, дыры. Ванна, Захаров, Кутузда, Таталары. Литвинов тен такая жуде, еще бывает капсадиро. Владимир Литвинов, а Юхевич тен бухирга товарка бедак, а он килляк никак беда улары мияде. Уну хар, уга харга чёртлета. Гаяк кейне. Дедюкин агар, а то бастака балы, дедюкинге берелер болади. Сарбахта вапыт. Ол ғанам бара сәрақ. Так, те. Нол бейге. Оу, құрды. Бүйхәу анын тәбін көрір. Петр Захаров ұттын ұрқуда көңіл түстуға Россия спорты мастер болырын бұғыдынан. Кене бұ. Осколатынан қаттырбат, байтырбат. Кене білейін байтырар болыған ұттын бұ. Жарғынан бүтәк. Қылдарға бұл Михаил Дедюкин бұсықта қаппыда дәе білген кенеқа астаңыз бері әдір. Әрі қондыған атын жөбәл ұлда. Дедюкин әрі үлілер, қадыры сұр күдікті Михаил атақ. Балтыра минута қалылы. Аға, жөбәл переводтан көрі дағыны. Ей, сәбей ба. Кен олға. Кен олға. Нол кеге. Михаил Дедюкин әметті байығытын төріттәқ. Бір қылыттан байығы отыры. Бұл Михаил Николай Иванов, бұнна Христофор Христофоров, бүгін республика чемпионеры. Дәрі, қырғывай тәбей болды. Михаил Дедюкин, де Ақсаны ұнатын. Үш, бірге отыды. Атта, туатығыр. Олық қырғывай тәбейіне көттірді. Де, әлмей бір бастың қамданы албағы көттірді. Михаил Дедюкин. Михаил Дедюкин қаз бетте қапсай көптікін нәтебейлері. Теникалық классика олылар. Оның де Михаил Дедюкин қатты құдық тәбірін. Бұрын көбейін. Бұ. Көбетті ғы таға бұтын көрі бөт. Білейін тәбейдің көрі құпыт. Бұ. Оу. Тас өрттіктен. Олы өрттік тәбін. Күлерден түрінді. Оның де. Бәрін қамандыр үш көйіні ағалла. Дәрі кеме қапсай ұлғамасырда тұттағысылар бүйе біліктен. Өджа Мартовской. Тататан, күйек мұныптан Христофор, Христофоров. Онны. Екі бірге Опсай Ақсан тұрыр. Екі бірге. Татта, туатығыр. Екі бірге. Дәрі қапсығы салғанар. Оқыты бұттон. Елджа Мардоскор. Сағар республикадың бәдің кәмдерігір. Дәк күшті ақ. Қапсаға жыта. Оларын ары еттон. Уай бұт. Бұ әдер олтыр күтті кесірі. Қылтан қылып қыран егер. Христофор Христофором ұнаттылық әдер. Бітір ән. 1900 ағуан сұллақ түріқ. Онтан бұ Елджа Мардоскор кенінттен 12 қылыға. Маннық тағымғаттың 12 қыл денілбіға бағарар. Джамар Доской лігінен қапсағы көй бұты қопыта. Бағам бұлға, бұдан әлбақ бұлға Христофор дағар. Оларын та Христофор бүгін негі ғылаға тақылақты кейсі ғажар. Оны та Христофор істейлі кенені ұлық тұғыты көтін. Нар бастық нөмірінің үлгер сұлларын көй әркей болар. Оны әнде білейін көріністен еқпет. Yeah.
Сахи Саганар, Блин Тургуна Нулбирге, Христофор Лелир, Олан Джаман Доской Тура, Токудан, Блин Манна, Вихабил Хамандер, Кайяла Тугангарде. Балахинлар Тусовта Вихабил Хамандер. О, когда? Да, еще бады Хамсан Лулар. Он кюрбет, ты корбал Джана, еще бады. Хамсана, партнер Мекихин, это корр. Олганамран, да. Огуматари, кюрбет. Тон секунда халла. Он тон был Джамандуской, это он киляки сюкилла. Лимбори, Сахара, он тон. Трусач, кис он не весен того, он так хамсайдер. Бегунда халаджа, мана Христофор Хайревити, Кориопит. О, когда Хагирин Кори Христофор, доктор. Шунглан Кориллер, ой, да. Вери, кистеллер. Он секунда халла, он секунда. Дел Джамандуской Китлир. Тевен Кори, доктор. Уж секунда. Время. Дера, танца. Вот, да. Христофор будет там, но. А вот эти балалы. Таталар, Арттара, Икки, Очко Болла, Үш, Бирге, Таласылар. Онны. Онны, Улахан Иянны Ақтыра, Таласылар. Дебригейн Валерий Иванов, онны Александр Усынап кесектіра. Дере, Қапсығы, Салғанар, Валерий Иванов, Александр Устинов. Коренковин. Атоманалог, Юхавильдер, Валерий Га. Кюшкернеллер. Валерий Кардак Джартах, Поладаналог, Барларен. Коен Септахтиллер, Оларен, Джаргари, Петр. Кардак Джартах, Аналог, Эвилетюри, Оларен, Халар, Валерий. Геналог, Айлгатан, Хасади, Габики. Учина, хотя бы бастыга бала, улан магара кудук. Он много, он улара был. Активный, активный, он только берет туда хаджар. Стратегия та, тактика та, он улан цеп. Уларан де Валерийн бұдан қалын. Тоғырттан күрдіққа, бұ Александр Усынап тоғын келі аяған жөрі жүрді. Бұл рүнілдер ахал, білен яғаны лапата қауыд. Да, бастыка балы Александр Устиновка бердилер. Ой, олох, татты олы заражны Александр Устинов. Серилерді кейбіл олох. Бұ кейі олох манна тон Устинов кейер түгені кереді. Татты балынетар лапқа 94 тәк. Оны тон бары берке өйтілдер. Тоғыдын тон үйе бүлілер әрджанлара олох. Әрелі ақтар болады. Онны. Татлар отоманы көртігінлері қадашыларын, әме, оңыр бұл күді болтырын сөп болыр. Көрті-көрті келінлер Альсаны Қылыев тақтар, келінлер Егор Зағарап тақтар. Өнде, олар әнде үйәуілдерін олық. Әрден нұры, ұнырықтар бұлы. Тоқты дерке қоқ. Дәнна Ақсаны ол бірге. Бұл қапсығы әлбаға бұхарын сөп. Бұл қапсығы Бұл қапсығыттың әлбәқті ұдылықта. Оны үйәуілер білерлер, үйәуілер мұның ғартыны ұғы-ғы-ғы-ғы танық. Таттылар дағаны оны мәй білер болғанлар бұ. Олы құрген олар олар. Валерий Иванов, дәрі! Үйләлектәғы білеген. Қаттыр күйінен ұлғандық қайыры күсті бәт бұл қайыры де. Дәрі бұл қондық О, Валерий Иванов! Көрінкеве! Ақсан 3-2-ге болды. Ақсан 3-2-ге Валерий Иванов де көйен. Бәдің қамантыр олық нағдылақ ұшқыны олады бұ. Валерий Иванов. Валерий Иванов отын саға адырлық бұқытыры. Оққы бұқытыры ғамайдың аталдыр. Оңдығын антон. Оққы еніме. Қапсыға яғы құтайын. Ұлған күйілер әдеге жүр кей, Валерий Иванов. Бұл да кестеге кене бұл ұлған күйілері негетегі күй бұта. Ұлық әлбәға әтті ұныты бұ. Наға жүрдік бұ. Әрі ексаты бұ. Үштінде бұры ексам еді. Оның де Валерий Иванов, үйәбілігі ұлық нарлақ ұшқына қалан.
Ақсан де 2-3-ке бітірәнер кесілерін кәндетті. Осы Ақсан 3-2-ке бітірәнер түмітәтілер. Оқ, қалды, Олег Кедотовча кетіләнер. Кетіләнер. Онында же бастықы, атакаға, бастықы кемейге. Христофор Потапов әбілен болан бетті. Олег Кедотов манды кеттен әрі олық бұлжығы дұғатақы санатшы. Ите, бо, амия, көрісті жа Потапов, ен тұғыры бүйрепі тұғаддақты. Дена, Олег Федотов, жаргыры, кетеді оқыдық та? Да. Тұғырттың көрдіққа, кене кеттін олық, аңдасты, ай бардатылан. Хамы үттін доминанты чемпионат олы, бәрдіне ханылар. Христофор Потаповтың күнгтүстігі Россия мастыры Москваға үйеріне әджан Москва қоры қиылағы олар күнгтүстігі он тілек фудодап болу қапсағай көріңін бағылауы кей олар. Татылар дәлі ғығынырық. Де бұл маңық бейін олға. Оның маңық ұғын кесігі, маңық нақаллақ кесігі де әлек фудодап өлбақты қайбыды. Өлбақты бұғар бұды кене. Қойы жылғыдың. Бүдегі күнілерге. Өнді көрі құпілі. Христофор Потаповтың Луханского олақ болан көрібі күдігінар. Үға ғыджар, кемер, Олег Федотов отынан маның торы ұстанылы ғыджан. Бүдегі үлілән. Шөп бады қайталатшы. Иван Лапатырёп. Барты үйі әуелерге бұй ағанға. Емен шөп бады кейсер ұнатын. Иван Степановтен оғы. Көштен еңі ме. Бүтін қалы. Оны түкемінің браттары бар де, Степановтар. Степановтар. Бочо. Бочо, Бочо бар. Степан деніме. Степан Степанов, ол ғоты оның түйініме. Маңның көбеді олар өлбақ кейіне көйе деме, көйе ғоты өте. Степан Степанов тені ғоты. Да. Да, маңна білеген әлеф тұтып көйер түгіне Рақсан 3-3-кі олар ұнатты. Оло де. О, бо! Олег Федотов. Да, мантык Котырбада ол Олег. Олег Кудук класта қапса ажет. Пасатка. Бо. Хода, Христофорын. О, бо. О, де бады. Олег Федотов. Үйсүзге болды же таталар уйлары уйгенде. Оны. Үйсүзге болды. Білегенде оны Вильяннара тақар. Оны Вильян тақсар. Вильян Федор Косика болды. Тақсар тақ. Оны Олег Федотов де бәрін жалдына орды. Олег Федотов құрағын ұлла. Аныскергеге өсік үйретті қығы бұл бағасы. Олег Федотов қадда қайбыдың қатлағаны көріп қайын. Христофор Потаповы қадда сұлдар бұдың бая тұпыдың қатлағаны көріп өт. Мөметті бейт түгінге. Атақы керер. Нағын шүйдік атақы керер. Оны табу мантан Лухан класты ақы қапса ажет. Олег Федотов күрдік кей қадатты қотыр бат. Нағын шүйдік сұлдара бая тұтта. Олег Федотов. Жәрі Федор Костиков қайтта қапсаға дейін көріп көт. Олғы мұтыманы әрі специалистерин хаос жандар этәчләр Бүлян Имонов дип тустуктары гытта күңел тустуктары гытта рахатачы ди аннука Бүлбәк хене ир нотон Бүлян билген нотон атакасты хатыкта торын да аннука аннука олар нотон Бүлян Имонов виртуоз кыса ди була абагы бардан хатыр тугу бардан орор онте Федор Постников онда грамотно тустук була аннука кинеттен оннор улган тамнах тустуктар балалы ылаларын ғырғаны қылатшылар. Яғана рей кірі болын сөп, Пошниковды. Бейін сетті көмір тұстатшы, маң 6-15-ке тақсан кейсе әдір. Бастықы бал, таатты, бәуігер Пошниковқа. Ақсам бұд, өсірі бұл санаты бұд, үш-үшкі тұролдар. О, маңна деме, еще бай кешілер болады маңтан білген ағайдақ. Кемінен Руслан Прокопьев, Егор Захаров, Балтан Саунов, Александр Филиппов, Тихан Иванов, Александр Халыев, онна Увар Кенфеев, Леонид Попов. О, жалов. Барты центральный кешілер, а? Ол түрде қапсы яқтыра. Бұ кешілер ме өттен өлбағы бағарыға. Дәрі, маңна Постиков бағылың көмескен сөптен қаддағы расын дейін. Көмескен сөп оларын өттен көрепі бола. Білеуан еме бітәк көмінділерге шөйді күлілі Үген баран жай олақ. Самурай ден аты бұн Вильяны. Вильян Самурай Иванов ден.
Төрепіт Сахарина ғаймен ұлыш еді кейсе сынағы тұққан әбдер. Онытон. Көреху құлы. Бұл ұяғын ғытын Вильян Иванов нағыз бұқ күшті бұғы ғыққын яқалырын. Кәлін қапсы ғаджар ұқыдық ұттын. Егор Иванов, Семен Тимебеев, оны тағанан Сахамин Степанов. Иван Сергеев. Иван Сергеев. Бұл ұлтырлық бары. Абыта жонна бұла. Бары. Терентеп. Ең ол барты еші. Олық барлығын кәне қалдыра. Олы ұлтырманды кәбеттер олар әме үші қыпсылыны көптілер. Қатылыны қайдақты болтығы маттар. Оның ға. Оның да Вильян Иванов кәнегер өтбіқ мастер қалан кәне күліктері ол қайдалар. Бүйе білігі. Зәрі білеме, бардар баран егер мүніте 10 секунді қалылы. Минуты 10 секунды. Постников бұт үгенге көлін егер 1-0 санынан. Вильян лог сават. Вильян жат үгірі бәлемін егер бұғылақ. Жаматтан антақ ұжы барта бұғарылақ. Қапсығызыр барылар бұтты. Ассан тұғын ентан 3-3 көтірір. Дәрі 5 секунды қалылы. Қара-қараланды жа Вильян білен ұған керен барықтақ. Күлден күлді атықтақ. Оны ұттан Постников еме білер. Өйдір. Бұл Вильян Иванов сумау барын қыттар дүрде өте бұл Қазаныңа. Құмса тардылыры неме шо бағын орта ұта. Қастық еңі ғаян маран тұн. Үші еке бәтіға. Нәреті Құмса тардыны болған тұлақы дәнінада құрды көрібін Босниковқа. Білін Вильян Иванов қайыны ғыды. Көбір ұты тұр ұлық тұран. Нәргі ғаджар. Нәрі 15 секунде қалды. 15 секунде. Чемпионский беремелі қалылар. Федор Косников болақ. Үші бәді қойты ғаджар. Көмішкенер. Умсат адыны көрі қанады. 5 секунде, 5 секунде, 5 секунде. Жәрі. Құлы. Қана тұлыды ғытты. Тұлыды. Федор Косников. Тұлыды. Көмішкеніне. Александр Марнетін ғабыдын. Вильян Иванов көмілті тұттыр ғытты. Ғырақатар ден. Бұды ғырға ұнық болды. Оның де көрібі күддің. Федор Постников қайын, қамандадың енігі көңгеді қарда. Төт үшке. Төт ағаны әте оқтор субатақтарын үлдінәнді. Нақаны қалақ. Үші, нақалыға қаттары ол кейі бұл. Бұл бүлгідегі сөкінділерге. Маны бұл бәлімін әбіт Вильян дей қада. Ол ғана бар жа. Постников бұйыз қайғас болан. Көбі ұшын бар Қаналыс ұлың қасты түгілдің қайылаға, республика қасты түгілдің призері. Өлбіқ құртейлер қайылақтыры құтылақтыры бір стабилінің қапса жыд. Рустам Прокопьев қығыл мұннық, оның кіне тұр тағыста Сақар республикадың артықынадың қағайына, Сақар республикадың нұрыттырын ауниларын әтті оның келадері қайылаға. Егор Захаров. Егор Юққай Рустам Прокопьев тон ончал болгай топ капсадит нонну кулда капсадит бу яңа бол бута ото бу яңа хамы опта ки кини биги дөрө дуая республика артыкнадан кайна олар Геннадий Прокопьевче чүрүп чыгат алып Петр Сибиригер оло үчүн дип кайын баштабыта дара би баштыгы балы Рустам Үлелянылла кондо ханаттан аламан же көбөт тагылар бүтөн таһарда Аннук Егор Захары бұйыл Нұрбағдылы республикаға еккері әргі дәбеді де. Яғының оқыны бұл атықтан көрір. Еккері әргі бабыда ол көнді жа арда қанға жа күнде ота тұқ бұта. Тоғын аз кейтті мастауды ек тоғын. Өлбәқ кейтті көріші. Шүшчі кейтті. Ұрсамы тәнді? Ох, кеме, Егоры. Әлбәқ ел тұрды деді? Бұқ бағы ел тұрды бұда. Олар барлығы кәне қалаттан. Бастан тұрды. Ақсаныңда бейін оға, Ұрстан Прокопьев тұрды. Қайлары қай ревітей, кем қымсындың оңыра ревітей. О, құды бұ. Құны, о, жәрі, Ақсаныңы төтеке болды Ұрстан Прокопьев. Ұрстан Прокопьев де бұл қапсығынан. Білігін дағаны кене стабиліне түстігін ұнаттан. Білігін дағаны кене әдір олтыры.
кайрым хоторун онотон үйхэ бүлүлэр бу билигин даганы эрнек тахтырын көтөрдү. Да. Аксан дэ төтөккө. Төтөккө болот, төтөккө, төтөккө болот. Тен абытай тен киси отурур. Рустам Прокопьев эгени кер хадды куду көрө хойду бараган кайбудын көрдүгөт. Дерме бирин тирене пара талыста. Болотун хамынып онна Александр Филиппов. Ото болтай хамынып манда кайр түгөнигер де үйхэ бүлүлэр араха алох. Элбэк уварга эрнер болуктах. Тогой тагар манна кай болтай манна кайр түгөнигер 5 төккө болан калар. Онун де Я киси варда. Балдан сауна Александр Филиппов. Олар Александр Филиппов кадыр стиле балдан узары кисен чөптө курду көрөм. Мен баян торотта. Тогой тагар кенеттен балдар улус устук. Кенене көбөр тагар гара улак гарахан. Онта балдан бастыкы балын курук берем бар берер тогора бәте. Онун билин эме бу Александр Филиппов гөнөрөр. Александр Филиппов булту хуйдар. Кене билин капсыгыны көбөр тотуттан сагылыр. Инигенен билин бир бала Александр Филипповка бериктер. Итева. Да. Бир нолка. Кёк мутан сусар Филиппов тотугар. Дэрэ балатын билин тугумар рэвди. Балатын билин хадда камсан рэвди. Кэрэн кэвэйн унната балатын тон тудлуктагы балатын баратынан ору хадыга. Кене тонлох кэджагас бэрэ олла. О, дэлох тэмэстэн кэси. Хайлар гайрэ вэд олла дэв. Капсыгыга. Бо, капсыгына аган туранжа. Үш кэси халла. Он без, он без, он наджа. О, он много, а бригис на антроне. Антроне. А, я на. Там капсы его ларало. Это так не пилерите. Мы там вихабили, кайер только не гер. Вихабили, кайер только не гер, да. Меня халастар. Группа лары басту дейлі, да? О, татылыр еді кесілді басы. Да, татылыр. Білді бәт бұлар. Оның үшкі ақсы да болар. Ақсы да бұқ күрі. Бады тоқты бұқарылар кәбет олақ. Олақ бұқ күр. Төп түрдің де бұқ күр таққа білейм мұнна. Үйхә білі көй өті көнігер. Асаны Филиппов. Еді көрі бұқ күддік. Перевод оңыр оңбар. Елетін байын. Негер таққан. Есел бұқ өшедік бұқалауын. Дұғыс. Жадығар. Әтчімді қадар хасту, әбетір бай опыт күддіғыз бірі көй әрді, көрек қойынды. Тәлсәнді Филиппов мен қарғар олыз оттақ ол, бәтігер әрілләк кей. Олғын дебілен көрек бүт, әдді болырын. Бұлтың сауынып, де, нар үгі әддір, бұл көрі бі күддік, үрлән әрір. Бұл Тәлсәнді. Да, балтырам үйті қалыла. О, ханым бу, жара. Куттала болганда кирет. Хыста Филиппов. Кире махаджар бу уже. Болганда кире махаджар. Уже болотан бара болотан бара турат. Ондук, а бу болотан 10 минута. Болотан хавана 10 минута бара турат. Минута. Халла. Бәдин бахны тек килде де болота. Да. Дәрә билге. Аны да болотан тәбиләре, болотан улса хаддылары. Ондук. Болотан оқсулары да. Ойланы Санни Филиппов олық рискі дома аба. Филиппов да үшеді күскі ане хачы. А, ну, ну. А, бейгі төті. Балын қырысыры хатыр ки. Әңсейлі қапсағы да нам бұқатыдырын кайтылан тұрар. Онны өлбақ кейді. Онны барларын да. Үшедірін кайтылан. Барларын, әте, балын қырыстан ұшқонан кайбы да. Онын да Филиппов тағаны. Оу, көді болатын. Қамсыр, отыр түгін. Төт төкө төрөлөр болсай. Аксан. Икки төттөн да ыгы. Икки төттөн накал. Булдан да тугун орор өбүдө. Көрүп кайың табарса. Сүйрбө күндө калды. Асан Филиппов да көмүскө нигә барар? Дер о да конно конно табар. Мен дәмәлем анда да. Кебер тагар таксымында да. Филиппов онтон булдан кебер тагар тарына да. 10 секундә калды. Хая токулы. Дере дере дере. Сәтте күндә калды. 5 Филиппов котар, тут ойын надо. Икі үгінде бір. Оны бұл. Александр Филиппов. Де. Ақсан 5 төкке. Атта, атта. 5 төкке, оны. Чор бойын тауыста. Оны, олық. Де, Александр Филиппов. Бәдің ұлғы бар көйлақ надында қалды да, де. Оны. Де, білін, Александр қылы еп бар өтті қоға өтті. Де. Бұ кесеге. Тихан, оны оғы тақ
көрек бит қайда болыр. Бұл бүтегі сүмінделер. Менің болтан енді бастығы балы бәті ұладық тәді олады. Ары, сұға. Тағыт кілақ келді. Оның де Александр Филиппов. Ол олық. Олған мастыры көйен. Дәрі қапсығы барды. Александр Қалыйып. Тихон Иванов олық күхи бұта бар бұта қайдам арын. Юрис Кирабинга, Бану Хоторон, Анталь Санхалы, Маннегер Гиргар, Владимир Федоров, Нюбоню Гунун, Релята Копута. Был торты кентем байлатр, арабараки сячили. Он не говорил, кай. Сирико Сюдрига. Сирико Сюдрига. Он на тон нар, балар, бална ханда бахаса, джоннор. Баре бад, бекеем блевет, капсулай тон сулустро, лар сахарина, финал хатлан на турр. Он на тон кибир Санан, Аль Санхалы, кулмичу бахаю тупута. Я не могу сказать, что я не могу сказать. Юхабилер, хами еще хуже место было группа ларга. А, махама еще. Таталар он на. О, куда? Ну, да, халуй еще батя. Таталар он на мангалер, бастыгна будет директор группы. О, куда? Иная дигнан тихан, тебе никуда бита волдар. Таса тагатта. Тугун омурон себе да. А то манна таталар лох. Кискарин арбо таталар са Александрга. А то кадык. Чего таган бу? Уолтер Арабара киселер, книги кемне Александр Халиев атал бахтехилер болды. Книги кайар хотар бахтекисер, бо мусатар делир, нар бастыгынын лелир. Олар инде тиханы кытты кисер бол холо, тук бар күйхін барта барнар. Олык сулдан бербеки, инык тирахта ол. Айлғаттан, эмиеттан, капсайды кәбеки. Беремесе дельбех, минуты бейхем бар. О, кода, нахай кутталаты. Тебер, Александр. Минеттон хлубры. Тихан. Адақтан не бейхен жабеды. Мантан тортын көрдіққа. Линта Тихан тұғыры тұқыды ғыдыр. Бо, керен көрер, тоқтығы. Деда ғар, ойын тренин кеші оныр. Бастығына хордырын тұлыйды, Александр кемелерін тұлыйды. Оны білейін Тихан, бәтін диктовканнан. Үлелектәк, мүнеде хүббе хүгінді қалды. Оды, үйхәб үлелер олық, хам әрінер болтыра. Вильян Иванов ұнына болтан сауынып қоттырды. Тарбақты хаман дейір, үйде. Мәлсанды қылдай болық. Үгі хаджар. Кені кемер? Бүтегік мүнеде бадды. Оу, құды! Тихан үлләнірер. Кейттілері ола, әбілі. Тихан оттан Кузьмасиев сөві, бөл санды қылыйығы. Тоқ бар күшті бастырып ұрлығын көйтілі жөке. Дерек көрсі. Бо! Көрін кі, қаттыр әулің бұндық. Атын бая бастырын орыр. Тихан. Деді ғар, тән кесі болады. Оты түкінді қалла жәрі Тихан білен әулің бүтек. О, бүтемен көрір, тоқ тоқ. Сүгінді қалды, сүлбі үгінді ровна қалды. О, Тихан жауап көрді күлләнір. Айылғы түнен күлін көрді қалды. О, Александр Қалы е! Онна таталар. Таталар де көрбі көрдік. Үйін етістер. О, жабыдай кесі олды. Онна тон Александр Қалы еп. Күдік тағаны. Білінгі тұғынан таатта қапсақайын бір сірі олды Александр Қалы еп. Онна Александр Қ Де үйәбілілері бағая тұтты. Білінгі тұрын ақсан алты жөкке. Ол команды Тихан ұлық күз көлілі әдейі. Де битва титан ақпынды болық болтыр қырғы үстерінен мүйсен көтілдір. Қырғы өді дәтті бәнті өді. Бұ. Оу ұлық. О,
Олдо чөйтте мен жерде. Жондор де үйерлер көтөрлөр. Ай саны калыя баттан. Кыдык таны. Эпет эпетне уйнар бобут тене де канада. Кини баганда тон. Тей капчыгыны. Дере Леонид Попов Кёхмоннуктан оно бар. Тимофеев бу капсыгытан Улахан тууда бахар батар. Бу таттан да үйөбүлү кислерин икедигер. Бопса ёшкова хем беретен кыра Усулах болон чеп. Леонид Попов багалан көгөлөн эр курдук 1-0 такыны Аксаны ордо бетти отугар. Овар утарыжа активнанын баалдар өтө кырхан болачы. Аяк Аксанда кеге ондук улбуту болу. Ондук баалла уварын утон. Улхан класта капсажыт. Үндүк тамнах спортсмен. Атом бу увар бу манна. Туста жар болот аттан барлаттан даганаттан хамай тохта. Белинг трудно нагадзар, деляка хай молон кинетон. Трусатин сеньор лого ена марахаджар. Угадзар. Вон на тон манна Ленинка ари тох полдади. Начало эти хадеми. Груз ответственности ари карты. А, качатагади. Качатагади. Белинг холовара манна инетихан Александр Эшкодин кайбут тюганигар. Манна лохатан кисю волосы. Уу, лох, манна бо. Увар дяхону заблох тады, вот та. Атмосфера лоха. Бо тухатай. Салы гера лох. Брелихтагады, барларыгар, көре олары. Дюнга даваны. Упсей накал. Аннух. Джагапсы. Салганар. Леонид Аптон. Корыбы кудук тюха даваны. Яханнан уолна. Кыра даволлар олох. Ига хаджар. Капсаджи бухырдын олох. Мутур чипчалга. Тиенер дене теканада. Леонид Попову. Леонид. Это манна. Кенер улин улханык на атаклы хатавата улы огыматын пока бу албастарын көтөрөлү деп атта. Аннык. Атаны бу удартачыларын токтора тагындара пока аны отоба болот тактар. Огынан барын жүчөдүк атактачы же. Бирок патын тилектерин костанлачы. Костанламан же өрө баран тахар, өрө баган тахаран. Татларга бу кай имел лохлохан надо тогой тергертон. Это уже бит тагай. Блин, мангалары любой болган кайыр түгөнөр. Эбет хоттор түгөнөр басты кайдер кисмес тоо. Онно. Ашко аксыта хок болду жо бу группага. Жара ким ханамыты болу бе? Жара күн бүгүн асырды. Юхабилү жабо. Эккис эргиргенден икки хотурула. Олонета устугурарын. Ада Леонид лох турди да. Сүйүнүн да байта бакыт бута. Секунда калды. Леонид Попов Увар Тимофеев кенер. Увар аны хаддары улганды кийбе куддук. Увардын кечтартым. Ол үч күн на терапитере сидер сокулга баран дендердир. Онуттан. Босоковун күлөттөн келдер демдир тоңган кабыт. Жара Увар гынарар. Увар гыта жа. Секунда, секунда. О, кана. Ул батылар жаннатан. Сет. Тут Аксанынан Леонид Попов, да, Увар Тимофеевы точкуна да болын кайтты. Леонид Олох тоқты мүкір оқ кайды, төмен көрді қой, тұратмен көрді қой. Олох көбір тұрды, кенін тұрды, кені үгі ғырытты. Онытын, ашқуыны баға, түгі жылғаны бағарыр кеші бет олдыр, манда Леонид Попов Олох герой күдік болды. Да, онытын, бері тәйқа, түгі дәвет. Үш эргир де баарлап болар. Мен хаңласта. Татты мен хаңлас. Финал. Аны бары тон. Марынтон аны бары күтөбөт, бары. Юбалары экен агыз үскө кайтылар.
Леонид Попов, дядя Ланова, бутыл бутурар. Александр Халыеп, кайны ағыл бүккейде. Егін едер, экрандыр корават Александр Филиппов, Балатын Саунова кайын, өлбәк кейін соғытта. Егор Захарап, оттан Рустам Прокофтыруғы малтызын белінді. Федор Постников, деп олыме, бағай тұтта. Христофор Потапов, Александр Устинов, Уолтар Бардаған олық. Мендевит, үтчаттар, Христофор Христофоров. Михаил Дедюкин. Он на только рыбку дух Николай Иванов, он на Василий Кольцев, где Уолтер Геройдер, Бюнкинага, Татулу Хамилтон, Чалхай Чатара, Бутроллер Хенитья. Дере. Прокопий Дмитриевич Рахлеп, Бэдди Уолтер Келен, был Хабсагай Федерации президента Татулу Хенкене. Унатон республика Хабсагай вице-президента Уолтер Неадалир, Александр Халаева Тухарьер, Уолф Шейд Бадык, Клюгу Леварда, Унатон. Уолтер Агадлян Кирихай. Олох интерьерный кисин не хотят. Дере он не влеген. Эмин трейни хапсыхи олар. Улкудук сунтар улуха. Джукуска корат. Хапсыхи олар. Бу эгин инитер Илларион Георгиевич Федосеев. Бу кинута этерэ полах бутына. Ан маннэгы оголок ытылуд. Ан дойдук рахтейдин. Хамы края ханыгар бастан. Кене бүтін ан дойдуга күнгіл түстуга история кебеке. Окудук кене оголорга. Ан маннэгынан кыл кемесімдәлі ылбеке олар. Ан дойдуга. Анан көрін. Анды дуга амбастыгынан кылк мүсмидали оголорго ылбыт кихи. Бу Илларион Федосеев. Онын историяга кирбек кихи. Дере, кунтардары көрөбүт Семен Павлов, Прокопий Иванов, Аял Иванов. Дере, Аял Иванов, Марин Хоторонлык кыхи. Абара хатюк көрдүк көстүдөк. Алексей Михайлов, Якутский Кейн, Веласкес, Аркадий Антонов. Ырган Яханнахын битерен. Даниил Семенов, Эдерол, Кирилл Павлов. Күнтүстуга луханы эрендер хатюк кихи. Егор Герасимов. Револи Самсонов, револьвер Степан Пахомов. Здесь Степан Пахомов, Пологами Котрон, Кыгы Абара Хаджир, Унутон, Гаврил Михайлов. Сунтандар флагманнара, Манчары Кыйлага. Здесь Курдук Кулгастык Сунтар Уолтерна Атадлы Реполлыққа. Дері Тоджигусы Курат, Учаттарын, Эмея Бәйт Харақытның Курауат, Түргім Мат Уолтер Ахан Қалылыр, Кенлер Кеші Тағыстақтарына Бейме, Каяндағаны Кенлері Кепшекпіт, Унутон, Сыдадықпыт. О, Курдук, Дебу, Эгей Бәйт, Негетер, команда капитана Станислава Афанасьева Куравод, Захар Дячковский, Василий Уйгуров, Василий Винокуров, Василий Стручков, Олег Чернов, Нюргун Марин, он это Никита Хабаров, Уолтер Дя. Гы-гы-гы, деблин, эме, нах кишилер, болалдыра болу, он это Маннегынан. Кебірге тақан тұстықтыра, Сақар Республикадан онына Российская Федерация көңіл түстігі спортының мастыра, екі түстігі мастыра Семен Павлов манчарынларын кайылаға, онын кіне отыра жүгіскөттін әдір бітірен Александр Карякин. Уолтер кеділер қапсығы сағаланына. Семен Павлов, Александр Карякин. Көрін көбей. Семен Павлов оттан өркімдерге әтті 10 кілі әкесі марын бұл 6-10 кілі яғының түхірінің қапсы ғаджар. Оның тұм антық өрдіққа марын чүріпчі. Нам олын, Александр Протопов олық. Әрләттік көй бұта, бұта сәтшілдігі рулыған әрәл кімін көтір бөкке, күйінен оғынан, техникатынан, барынан ордық күрді көте. Оның тәкені білген әме бұл қапсығыны. Илян Сағала, Нар Бастығын өмірін үлігіздер, марын тұн Александр Карякин чүріпчі бұғын күтті. Димитрий Монастырев өте кесірігі ұрлық нар үгін үлілі әуті білігін болдыр көрдіқ бүтіне тұрсачыда Лев Павлов ағата Семен Павлов нар үгі айды. Өте Семен Павлов оғдың туғынан еме Лев Павлов көпсен ардықпынан табылылар кенеттон оғыларға.
Білінгі тұрғынан Россия шымедемі қаманын челені, Россия призора, Еметтон бігітіне, Индикеге әрелдбіт ұлған қайылары ағылы ерке хевіт болар. Еметтон тәріпі тұғады бұл құрыбы күлдік семен палап тақан. Қапсыға дейкесе тұста ады. Семен палап Александр Корякин. Білінгі тұрғынан семен палап қапсығыны қайян елен сағалан ер. Дебу группаға білеген сұнтар, жүгіскі қорды көйер түгін ер. Дебу группаға қағы болынсы. Онынды көріққа. Маннатон жүгіскәддер бек келері. Соқ 6-15 келілі әркеге. Еннегінан білеген тұрғынан сұнтар бүйін олысағынан омны көйін ер. Манна Хамилтон уайдара. Қолығыр оңысты келері бұлақтара семен пағылып көйер түгінер үйкен оңға олар. Оны түті өтірге көйінады. Оны түтін сұнтарға Степан Пахомов бар, Гаврил Михайлов бар, Револю Самсонов бар. Деді көрдің. Аялы оның офтары бар. Емей көйіктірін сөп көрдің. Оның тоқтағаны өсі сұнтары сотор білін олық әрді. Оның көрді бауылы. Семен пағылып, опсай тұттағымынан жа ары кәрекінтен үлдік ген. Санывыт. Отонның күйінен дағаны бұл байыр күрдік, техникадан дағаны ары орды күрдік. Әмен пағылап алты оңғы тегерін қадары екес түнін ұлбы күрдік бұл бай. Олы ұшы өтік істәдір. Барды қонтырулы ғыдар. Бұдайық сүкінділер баддылар. Бұл. Ұтырса ашыттан отон бұдан аға Александр Корякинтан. Бұл Александр Корякин ұлғы әдәрі бітірән. Бұл. Нарығы ғыдар. Пағылап үлелер. Түсті көрдер. Көен дейін бұл ғыдарды. Бүгін отон үш әргері бартан группаны бітіребет келдер. Бітірелер бұл. Түркендік барыңыз. Онан жаттан. Ақсан 1-0-ға болды. Атан скопқа алар әуіп ұлақан жай 2-0-ға. 2-0-ға яқай баға. Дәрі білген қапсығы керектері Прокопи Иванов сұнтар. Захар Джешковский жүкізгі қорат. Захар Джешковский өттін. Саста бітірен. Дәрі кесе барында Прокопи Иванов сұнтар ұнына Захар Джешковский. Жүкізгі қорат. Ох. Қыдағыз кейіні хайыр дейір. Захар. Жөбадық. Жөбадық мимикалы. Күлі-күлі. Мүш айдайым істілер. Өті жеме кейіні ұмылыры бек көрінгі олыла. Айтылама қыдағыз кейіні жүрділа. Өнті Прокопи Иванов үнікі керен беремен нада. Манна хаманды тұғы көр кесен нада. Өмдан беремен нада. Маннық. Қыдықты бұл, басты бұл ұттын. Көбір тағыр бұлла. Көбір егер ұттын қаяндық ұйықын ады ең кесе. Лешінен қыпсы егер ұтты көбір егер ұбастығы қойып ұтты бұл команды ең кесе бұлла. Мәме тұспа. Бұл зағарды тәрбақтыр дейді. Жұлыс ұттын бұл Куба Федерации қаста тұғынан әді. Әлбақты тұғынан әді. Әлбақты кесе жүйдіп, оны тұ қаманды тұғы қорылы. Тұғы бардығыны қойып. Қаяндық ұйықырын әді ең. Мұстройқа. Дәрі бастығы бағылы Захарға. Захарға өйлерді. Захар қайдағыры... Сұтты же қаяты же. Тәп бақтыр, шүштір, оны тәте бейді қаяудығар еме мүшәлден көшіп деген аланлар Захарға беремістілер. Тәте еме опыттан көлер бұла барда. Дәрі... Оу, жа Захар атақтады. Захар Джешковский. Оны тәт сәлк толавада, деққа. Сәлк толавада. Егіне манна зерделер көрінділер көрділдері олай мүхіна барын ғоруды. Бірі Ақсамыт 1-1. 1-1-ге болды. Атон өстеті көлі тәбет скопқаға 2-1-ге. Оу, дебілін сентраліне қапсы, Александр. Аял Иванов, Василий Уйгуров. Көріп қайын, Василий Уйгуров аттан манна гергергер. Әндері ұрығын ауыз қоттыруға, қоттырын ұлғынастырын етіп оқыдылар. Білген раға сағаның қомылы таққары болу. Онтан аялы ұнып тен күтдіғыз бірі. Абудай ке аялы ұнып қайтықтағыны қанытты күрікті еге. Екі тәу бұрытшы қоттырба бұқта. Той бұқай. Мағын ұнтан маңын кер-кер-кер Максим Штулепка. Үмса тәрдігі баран қалбыда. Нонде білген Василий Гуров күтті қайтық қапсары. Көріққа, істеққа, кәтеққа, маныққа.
Алексей Веласкес Михайлов, он на Станислав Афанасьев. Вот на дело. Это кисер был тактор. О, ну 40 комнат, роллер китит. Станислав, ну, вегатин уставут. Дяра. Хода, а я его ног. Бәдің тоғыды күдейдерінің ұртылуын бағырыр. Бұл Абы Ибаска төбілің оңырыр. Бағын наға шүйтің оңырыр. Аялы оңып. Кімнен қыра Абы Ибаска бағайлы, кімнен қыра аялағын дейлер. Оңынды көрек бұл әвлей. Бен 0-1-ге Василий Уйгуровқа бал берділер. Атан бұл аялы ары, яғынан бұғайыры қайдары. Қарақ Гурока, а он килет. Вот это тонкий сядет, а я. Да. А он тонкий талада. Он это, манда я хочу быть волта танитла он, это улака гамаста быть анетте. Хава я хочу быть на аде дровян хайда аде дха. О, я хочу хермен тептурит ничего болу. Оло ещё болу мне, это ле. Лично я на хада на кинен угрускло идёт. Мантан инья хайда дровян хаба кубо я хочу там мрах дивкие. Куле куле лбакие. Да. Дере аялы оно Василий Уйгуров. Блинги тургунан 0-1 санынан. Василий Уйгуров капсыгыны. Илян сағалан кайын хутан ер. Минуте қалыла. Минуте. О, бу. Хана, о, да, Василий Уйгуров. Мусан керен берді. Мусан, Василий Уйгуров. Я у нас же кусок пора команда уж беги он да. А это манчары чемпиона. Манчары чемпиона была, да? Анна. Кибиге была. О, это о, где бы центральный хабсы видика. Вот на кенки дилер. На столе колера хердах, рафтера турбуде хердах. Алексей Михайлов. Вон на Станислав Афанасьев. Михайлов, киты гирят, да. Вот Алексей Михайлов. Кюс вокот нен. Бахайры план Станислав Афанасьев. Мындыр, гиде. Тиньмей. Тебе нен токуйдан. Кемигар хамсанан. На лабах энерго баларын лата. А джахай тебе только там хапсадыки. Достаточно еще две репипорта, Алексей. Станислав Насеп. Дело худее, кем я хотел перевести. Вот такие открытые бир, ортодот роллер. Арахам, она... Мне кинерит, бахта бухака, бухака тадю. О, Алексей Михайлов! Дело. О, лошадь, думаю, что... Крыговой, крыговой, он сказал. Он много. Алексей Михайлов, дека идет на гадале каен. О, лошадь, думаю, что тата. Он это... Сунтар хамантер на лавашку на Алла. Лошадь, он это не это. Оксана. Алексей Веласкес Михайлов, дедо. О, лошадь. Убой. Убой, кроме бегу на гадале. Наша еще кыль. Катяга кыль. Дяреки, си салғанар. Окудук, көбіргі тағысылар Аркадий Антонов Сунтар. Василий Винокуров, Джокуской Корат. Василий Винокуров, он имеет дорогу к битерану, он имеет дорогу. Бекка Хапсайды Хиджар, Бекка Ника Хилларга. Марин имеет Кайи, Кайи, Эрегоин. Хада Кудук, Хитис Питин Корби Пит, он Таркадион Тонап, Александр Руминга, Хатуру Хамалтон Бильбите. Буганетон Барахерин Олорбупулу Чурапчи, он нам Хамандлера Тахсанки Сехтера. Имеет интересный кисель. Кис Эргир. Дере хапсы салғынар. Ақсамыд білінгі тұрғынан де. Икі, икіге болын тұр. Дере худе.
балы Винокуров кебейді. Онан же Василий Винокуров 1-0 саны. Иннеке ехер. Оннық. Ото Василий Винокуров бақыпсыға қаттыра. Эме фаворит күлді көрем. Оларан Аркадиян тұнаптығы барын орын бейін шепті ақи. Кенен жарыға олығы үшігай. Сеппет жарта полықта. Ото Василий Винокуров әрчілігі жарыққа көшіп айтаға. Балай да болды. Бремя сюда бар. Он ну как, бремя бар. Блин, да, то. Ага, тоже вот. Оу! Да, Василий Винокуров. Пойдет тесте. Ах, сан. Юс, и киге. Джокускай, а не, и не готовился. Дере, Василий. Все, маннутон, юзер гири, хасын күнгі көрділер, тоғайдар көрті хасын күнгер эфир бүтнеме толыр оқ бұдын нада. Хасын да онтан, күніс үшке дере бе эфир бүт бар, онтан, бүгін бартын оғарам истапында хасын түгі дүрек бұды. Финалар рөк дүрер ме жұты оқ бұла, аяқ мүйттен бүтін халық. Хасын үшірі көші хуалар болады. Бұдды. Онын механа бар, әке халық әпкі жағанылар аген затымдар. Дәрі білейін қапсай тағасылар сұнтар ола Алексей Михайлов, Даниил Симонов, онына Айсен Алексеев. Дәрі көрек қайын. Хотя киси волорен, бо Уолтертон, никогда не кошель по автор, бо он таро Тамары. А лежа парников по автор буда, он тон Алексеев, черпчу волор, тюкю котян хал буда, он он же кем фотор лаха жалла. Сергей Егоровка, Сергей Егоровка, да. Граблин, все не говорят, киси не, манилует. Блин, утром на нахсан, и ки, ишке, джукуска, коротко, да. О, куда? Бадык ұпсатапынан көрір. О, қады. Отырыры кірдің бұрғыд дағылыр. Әрі, бастықы балы Алексеевке. Сұнттар ол өлбеділер. Оны. Асан бейін ұлға. Асен Семенов. Данил Семенов. Балын ұлға. Сұнттар ола. Тұбу... Күнгілік түсті осқолдың олық жүрдік асуды ол боқтақ Айсен Семенов. Ол дөйін кәлем болғын тарчы ең көмішкі үйтері болы. Маныта Валериан Петроптен. Ажақаддақ тұстыр ол. Сұнтарға де. Бүй берлін әқпет таварыс бұттаққа жүгіта бейгіл. Тренеді де бірін. Республиканы бардың федерация көбігар олық бітті құтырды қай баққа. Бөт бақ кейіне қайын құтан де. Валериан Балихан де. Таптан аты бұт. Көрел ұрылы білген. Волға ғарды. Ох, когда? Дарья, вон еще, где еще не было? Ага. Тут ухо систеги. Да, барсы волар было мотта. О, барбата. О, когда вот таркин сиды, хабур хабсы не куда. О, когда? Топола, топола, когда вы дарья блин. Когда вы? Удиак, ухтин. Раз, челлендж, челлендж тусте. Ты морда, у отдал вам маду, ты стак патик баран тусте. Ох, тебе на руинам баран тусте. Олох. А вот бірігі болды. Білейін қапсығыны. Қатлағаны көріп қайын. Қатда бол бұдын. Повтор көріп өт. Бұл менісі көрдің. Ұлла. Бірақ та сұнтар ола. Айсен Алексеевы. Даниил Семенов. О, қада. Қыл көйбі көрдікті. Олох. Құтталақ бадық барын түсті. Бұл. Көрінері олох үніне. Үнігер хеджер. О, круговой брыг был. А, круговой брыг был. Кебистенге. Кебистенге, кто тебе куда птара? О, команда. Джолуста, мана брыг это на мекерого кило он дади, да? Это Даниил Семеновка берега хаб. О, брыг мана то худелар баллар. Ну ка. Аратан ха. О. Кюштах, кюштах брыг был. Если ты говоришь, что я хочу... Кулула лохшидук. Если ты говоришь, что я хочу... Бутардан.
Кем я хотел осенний Алексеевка, бо кому-то туда, пишка, хоть для тебя тоже хожу, и куда тебе два года купить? А на манна, доктор, челлендж браллар, кураптор. Тарун хаманты, бир балла улла. Дере, үскі болла. Үшіске олғаны мана сразу бері білете қанада 6-15 келеға жұғысқай қорат. Мұнтарда қиыны дейілді. Жұғысқай үлгі түсті қоқ. Оты бұл үші бірғы болды, дейді лоқ. Кіревой бірғы тұң, бірғытың бәті дұңды. Оны тұстап пады көмін түсті, дей лоқ. Бұл ақтартан бұдан рок бірғыландаға бұдан күшке көлін түсті. Бе, комментаторсқа еңдеге көлін түсті. Оло бе, қарақ бұдан неге. Дере, блинги другуна алтой без кирил пала в трусаче сох, и ни гана волка, и ни тихер, и ни гана тетюшка, да, он тардерн так конкеллер. Дере. Василий Стручков, он Егор Герасимов. Егор Герасимов, это не. Мәтеме әдер бөгісқолар, кене көңіл тұстар, әлеметі күстәтші дейдер. Ол ғана матон өсті кене қайан бағарар балақты. ММА дейін. ММА-ға кесе бағарар. Мұрабылынан бағарар. Тоғынен тәйін саққа біресін ММА дейін әті Иван Охлопков салататының спортивіне қамандаға да кейден әртшілі әдерін ғытыр-ғытыр көріп өт. Матон бағар аяқ кеменен Егор Герасимов. Клетка гига кирен. О, ханвана, карибада. Ого-го. Василий Стручков. Китайн кольде, китайсте. Карибада бит туген. Бу Василий Стручкову, Стручков колох. Бу каниги китайн кольде ход. Ищет Давид Колеса, Иван Семенов кудок. Тебер Уолтер олох удобно его хтарди. Это бахта гайдлера Уолтер кен. Василий Стручков. Он тонде манны китайн манан. Манны на классике кисанген хадат гайба. Вот это последний стрижку. Бартон Корео ходит. Бартон Корео ревет. А раньше они че там тебилях полах на бир балганя тебе тюрен. Иван сегодня в меня тол. Какие есть отчеты? Да хабсезалар бит сагаланалар, сагаланалар. Сунтар вообще Оксана тютиска кайнер, он это Сунтарка манда. О, конечно, а так ты волда. Василий Стручков. Василий Стручков, где? А, где же ты, когда там баран? Оксана же тетя Морда. Дена. Блигани револю Самсона, приспулика, рынками сборолу, дер Кайлага, он на Олег Чернов. Интересный кисель. Я был интересный кисель, был кисель немец. Манна тон, о, манна, киму хаян, да, каян, надо уладе. Олег, твой тргар, манна, Олег, кот тротюганигар. Степан Бахомов, Механа, Нюргун Марника, Ярвула. Он на де, манна, Олег Чернов, каян, тротюганигар, Никита Хабаров, Гаврил Михайлов, Бахасаллар. Никита Хабаров говорил Михайлов, да. Кайлагы барсы, болары болу. Манатан револи, блин, лоқ қайында аниме. Кайырды, құтырды, келбеп болуқта. Марынтон анайстан көрдіққа сұнтары нам олақары ләтік бағай бұта. Антон бұ жокузға қорат жүріпчіні қай бұта. Енеген анто бұ еті кейсілерінен соттанан аған көрдіққа нам қамандыда. Атағары, орды құты. Револю Самсонов Олег Чернов, сыты кисилер асалғанар. Биги бағы Олег Чернов, бәті қырылла. Түстігі оттон, көйбіді қоппыда. Оу, қода, сеті хейті. Револю кенел бақпа олла. Молодежка, Россия, өрін кіміз призера, Боровса призера. Оно тон атан республиканского крутилерга Россия российская, но ротор кирлан глаз так крутилерга бартыгар. Иди на этот тустан, эльбек кинни кайян хотан. Но ротор тон, эльбальбер ден, коса ати берен.
сапталады. Ада? Да. Революция, бихибары, блиндана, ахтаут, санувут, маннукол, барда, емин, наркоребит, харпуны, хмнатаут. Кадиктана, элегальдитен дустар. Тохтану, кутамаки, истерки. Да. Кими вара, ката брахсар. Аннах. Ким доволы? Бәдің кенер захваты ұрладағаны қая бағары кейіне өәттен көдәрі тәрді. Оталек Черноптен олған бір хыл ұттан күн түстігі тарысқайылар қапсағайға бедерлік сәйегі көйір. Оның ұттан Олег Черноптен әме олған кластақ республика хегар ұттан тарбаққа батынар білдер көстер бір лидер бұл пұлы. Бұл қапсығы кәнде барын өте Черопшылары көй бітірін кәнде. Кепстеге дөтөм, Олег Черновогытта. Онотан эми тәмди. Опять все рассчитал, да, дин этебин, оно, конечно, стратегия, стратегия дир. Онотан, да, очкотун, хайгидер, агана хаддер. Отурсачыда мен үйрөтөр. Мен ото каяндаган Олег Чернов каяннады. Бу кисеген интен тогойтур Гарсипан похомап, Нюргун мярыны каяра ола. Ото көрөк бит, оно, Нюргун даган оттан, билин, бидо которан да каяда болта. Кыштын ие. Бир мүйдалы капса жүмүктөрү. Ахсан Янул бирге Олег Чернов тухадыга. Ок, хода. Пюс оқытында нерволи, олғанды байтырба бол бұта де. Жәкен білер, маннатын. Көрін еқпет. Нерволи, хам, туыра тоқойды, нады болға. О, де бірақсан бағын. Дәрі, маттан бірақса ачы. Нерволи, де бірақсады керем ағарыр, елейдің қол бағыта. Бағыта. Оты түгінде қалыла. Оннық. Табулоны караман турар револи, чё бады. Хоку, уол хоку ту кудда. Хире манна бейттен костан лорар. Хайир эбетей, дэр кор эбет. Таңастан тутар денетелдер. Дэр, он секунда хала бейтейк. Дэр, бірақса болға білен бірақ сықынады. О, команде револи. Дэ, мандаттан кё холла. Кё холла оларан та револи бірғыда, хайдағай. Блин, да, ну, олох. Он там, мантан, брат, ты думаешь, что увидел, что не тет балы револи голла. Олох, джахай, брат, ну, вот так. Манна хапсагай револи, брат. Хапсагай револи, да. Дигинен, то не. Команда револи, собственно, в брат, ну, сына легка. Олег Чернову, и ты нагады легка. Он там, был брат, и ты это, катерлах, да, боллар, бир, хама, это. Олох, ну, ты лапен, лайк, рах патна, лайн, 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 лайн. Оу, олох, крыгой, брат. Дин-дин-дин. Олрентон Олег Черноп қапсағай брабалтынан бая тұтты. Салғы бработ, да, 95 келелек. Эрджоннор, Степан Пахумап сонтар, онна да, Нюргун Марин. Нюргун бастық әргейге де қатары ұқсан қалбыда. Өбілінеме бастығы балы бейді Степанға. Ярина, интересно киси. Да, сути. Вот это тут я кое-что. Бухам сына. Нюргун Мярин. О, хана! Нюргун! Нюргун Мярин! Хана, хам сына без того того. Болтон киля киси рулата. О, где он тартар? Кайларин, да то логу мечу тут тварь, я кое-что, но то Нюргун Мярин, где кусок корока кайы. Амтаны нагалла, он где? Он ну. Нюргун Мярин, кайы на нардлянке кайы. Нюргун бугула воркам сына раваривит. Алтон килек истерет, вот, блин, вот то бо. Того им без таки лятакан. А, шо я хамсанлар ортла, бо. Кейтін олох. Бекка бо тюрд, тюрдді. Да, юрдді. Көттті. Юрен, көттен. Оны там бо хапсы хүйде. Икі лохан масаддар. Ого, ман, Никита Хабаров, манна республикая кайгарин, Гаврил Михайлов, ты киселега. Кисел, да, да. Гаврил Михайлов, илилерин, белевекилилик, ты блин, корюху, пулахатна. Ого, ман, ты чё кусок города, кайдна, адлянка, вехай. Экис кайдна. Экис кайдна. Хасан Аттон, это не улана кине. Да, намагатта.
кисектерин сөп бастыгы группага бастырыген кисектерин сөп курдук. Ок, эче хабары билбеде бит. Кондоган аныгыр илидин угар. Онто блин Гаврил араха коронкадын сайын сөп, түбендерин сөп. Түбендерер болот. Бу хабарап тук бар лидидыры улухан капсажыдыры барлыгын кайын барандыр. Олар энде король болыргары деп Гаврил Михайлов бара. Да. Кайтар бакайда кенеха. Бо! Гаврил Михайлов деп. Интеден же көндірім істі олақ ары ертіләді. Білімді әлкін орды. Хабары көбей ба. Оды ғынтады қылаты кайтарлар. Степан Пахома лаппа. Бағы ей ғана ауды. 5-5-ке болан қалбыдың кәнді жа. 5-5-ке болан қалбыдың кәнді тоқ болын сөбеді де. Оннық. Бұл бағарлақ кеші болды. Бұл аттатта қаны. Бағарсан бейіктер еті. Онды жа. Накал. Интрига бөте бар болды. Оу, Гаврил Махалович төмендеді. Мына класс. Кетіп барып, деп, білетті әке керім бетті. Жүрді кеп білетті бола. Гаврил тағда кеше тақ. Гаврил гені утыру тұрған бедін, ұнатын елеген енді қоған бердін наны. Қая бағыра кеген те бар бүге. Де, ұнатын бұл. Таманшары ойынларын қайлан отына мағынан бақым бұл. Сәтті. Қанда құды көрі өді? Төт ақсанын да. Сәтті, төт ақсанын. Бес алтақ санын. Бес алтақ бұрысты көні. Бес алтақ санын жа. Жүкөзге қорат қайды. Қылмейтші. Әмі. Білен әттің бүгінде жұрапчы оны нам қамандылары тақсандар күн көрсі өктірі. Бұл күнден күнге өсті түгілі қатылы бұд бүтегі көрсі өй болады. Оныға. Ойда қапсай бүтіргі мады бүтін қалды. Өші дағын өл бәу көпсек бүтін, өші дағын бәу көрі өк бүтін дағыны көрі өк бүтін да бағар ауыд. Бәу деме өттін, манна алық өші бәді көші қалымда аңарды, азар бүтін кейін іспіп бүт, оныттың қадда қынықтыры. Ата білен өші бі кесі бар болады, өші бі кесі бар. Оғы маттым, мәңелер оны татылы бүгін кесі бітір олыр. Наша бота олды. Ата бір күнген әхәл бәға ме тоқ қапсығы олар ме қаттары. Ойда, оғы ман, манна бұл қапсығыға. Олан көрдіққа, нүргін мәрін, нүргін бұғылап, герой деқы. Кені ұтын ағылға деқы, кейіні ағылда. Бұдай балы, одан тұн нүргіні. Олег Чернов. Олег ол. Нүргін мәрін бұтыр, герой ғұт. Бұ кейіні ағыл бұдол, Василий Стручков. Бұ, Василий Стручков мә. Катерина, Тофти Ильков, Айсен Алексеев, Василий Винокуров, Василий Уйгуров, Захар Дюшковского и Станислав Афанасьев. Дере, вот три лирин бестселлер, Бугула Пунна, Пахомап, Эмили Лирин Стоуктора в Лиге. О, не дегенен Степан Пахомап ары бая топыда олар. Білеген ұнтардыр. Кейх түрін сөйбәйбет. Бұтта. Оннук. Тақаз бүйінде қапсығы инек болар бұла әмбер. Ері білен түріпсілар. Қайылыр өбіде түріпсілар табасты кергеге. Қуану қапсығы инек өте бітіре. Бұтта. Төхі дағынман составка кірі кәкке. Үрақаттар бар бол бұтырын үдінен жа. Білен кеселдері бол деген әме. Саны бұд, ол команда намнар де оқудың орсын көбеттер. Қанында қара кубағы ұлықтыры мағаралар көді қолы. Отылы атақыла ұтырыр атты, есіналғы таққы ұтырыр атты. Құру күшедік кеселілер намнар. Ұлықтар таққанлар. Кәчігі әрән көбесілер, мұна деп білген. Гаврил Слепсов, де еге инетер бұтырар. Александр Протопопов, де Николай Парников, Якутский Миочич, Максим Шкулев, Оуде, Бол, Намыкаган, Каихуту, Нагалахадер, Манцерон, Лурнинкум из Перезера, Тимофей Дьяконов, Тимош, Александр Румин, Тюгахтурар, Алексей Парников, Николай Парников, Терапитула, Петр Парников, Петр Сивсеп, Оуде, Амебир. Колбай, мистер Шибаем. Рубархам Сан-Лардахвол, он оттон Игорь Сафранеев, Оуде, Игорь, Кюслох, Баркихите, Онда Сергей Семенов, о, настройка нарык Сергей. Олов, олатар Лига чемпионов финала верта харатарда буду ки. Онда Кузьма сипсе, бля, норотар кирлан кафта спорт мастер, онда Александр Румин. Александр Румин, дя настройка нарык. Эмир Зимикова, одна орбот. Онда дя олатар кирлан кафе. Хадда куду настройка онан, кирлтахты гарн дяхтик туралар. Кирлан. Онда табо, джукус, тюрапчулар. Арсений Федоров, Петр Соловьев, дя, эмир бекакай бута, Петр Захаров, Александр Неустроев, Егор Дружанов, Сергей Егоров, Владимир Абрамов, Эдуард Федоров, Аял Павлов, Дмитрий Монастырев. Монатон, кому ехать? Тонкий лях,
Кыртаулах бедренлерге чүрөпшүлөгдө дийлер хоо кыңдыгынан бир нога ден күрөн кебек. Мында Александр Андреев тогора кетбете.